Terjungkal nampaknya bang. Sama kerang kawan, sangat banyak ya. Halo kawan-kawanku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kawan-kawanku semua dimanapun kalian berada. Semoga kalian semua selalu diberikan kesehatan, dipanjangkan umurnya, dilapangkan rezekinya, dan dimudahkan dalam setiap urusannya. Amin ya rabbal alamin. Oke kawan, jadi pada kesempatan kali ini kita coba lagi berburu. Tadi kita nemu spot burung punai ya, burung punai tanah. Ini kawan, tadi kita sudah dapat satu ya, cuman nggak sempat ngerekamnya ya Pak. Langsung saja saya hajar ya. Ini pokoknya tadi kita lihat di sini lumayan banyak yang terbang ya. Ternyata ada buah yang dimakannya yang Pak. Oke, lanjut kita tunggu, mudah-mudahan ada yang datang lagi ya Pak. Oke, lanjut. Oke. Mantap, langsung bulat. Aduh, mantap ya. Oke, oke. Oke kawan, kita jemput dulu. Jadi masih ada yang datang ya. Ya. Mantap ya. Babon bang, mantap. Mantap ya. Oke, kita pilih dulu. Oke.
Di sini. Mantap ya. Mantap ya. Nampak. Banyak tadi ya, Bang. Cuma terbang semua, Bang. Jatuh di sana nampaknya. Kita jatuh, Bang. Oh, ini, Bang. Dah. Mantap ya. Oke, kita sembelih dulu. Oke. Oke, kawan. Kita cuma dapat 3 ekor ya, Bang. Nampaknya kita agak telat datangnya ya. Sudah pada selesai makan, kawan. Oke, kita lanjut saja. Besok kita coba lagi ke sini ya, Bang. Mudah-mudahan banyak yang datang nanti ya. Oke, lanjut. Oke. Oke. Bismillah. Mantap. Ambil. Paling ya. Oke. Kita jemput. Banyak sawit yang makan. Buah sawit yang dimakan, kawan. Ada banyak yang berjatuhan. Ini aja. Oke. Oke. Bismillah. Mantap. Langsung berlombin. Oke.
Mantap ya. Oke. Bismillah. Bismillah. Mantap. Poinnya mantap. Berlopak. Mantap ya. Oke. Oke. Bismillah. Mantap ya. Angkut. Mantap ya. Jadi Berlambin. babon. Mantap. Mantap ya. Oke. Mantap. Berlopak ya. Wow. Jatuh enggak ini? Mantap ya.
Oke bang. Terjungkal nampaknya bang. Sama kerang kawan, sangat banyak ya. Oke, jaraknya tadi sangat jauh ya. Nampaknya kurang fatal ya. Oke, kita lanjut lagi. Oke. Kita coba tengok lagi. Oke bang. Terjungkal nampaknya bang.